Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC Masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi ladzipereka polimbana ndi matenda a malungo, chifuwa chachikulu cha TB komanso HIV AIDS. Boma lati likufunitsitsa kuti dziko lino likhale ndi njanje zamakono monga zinthu zilili m'mayiko ena. Ndipo MBC mawa ikhazikitsa wailesi yake yachiwiri yakanema ya 2 on the go. Takulandirani mu nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi ladzipereka polimbana ndi matenda atatu omwe ndi malungo, chifuwa chachikulu cha TB komanso matenda a AIDS ndi kachilombo ka HIV komwe kamayambitsa matendawa. Dr. Chakwera wanena izi usiku wathawu pa mgonero omwe anakonzera akuluakulu a bungwe la Global Fund omwe ali mdziko muno. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamgonero umene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakonzera akuluakulu a bungwe la Global Fund, mtsogoleri wa dziko linoyu anayamba nkufotokoza momwe matenda achifuwa chachikulu cha TB, malungo komanso matenda a AIDS akhudzira maiko amuno mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi, ndikutinso matenda atatuwa apha anthu ochuluka kwambiri m'mayikowa. Komabe Dr. Chakwera anati ndi thandizo lochoka ku Global Fund dziko la Malawi lakwanitsa kuchita bwino polimbana ndi matendawa, ndipo ananenetsa kuti boma lake sililekera pa njira nkhondo yolimbana ndi matendawa mpaka atheretu. Dr. Chakwera anati ali ndi chikhulupiriro kuti ndi umodzi komanso mgwirizano matenda atatuwa akhoza kugonjetsedwa mosavuta. A Rosaline Murata omwe ndi wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la Global Fund anati bungwe lawo lalimbikitsika kwambiri ndi ntchito yotamandika imene ikuchitika kuno ku Malawi, makamaka polimbana ndi chifuwa chachikulu cha TB, malungo komanso matenda a AIDS. Ndipo ananenetsa kuti ubale umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi bungwe la Global Fund upitilira. A Rosaline Murata ananena kuti bungwe lawo la Global Fund lipitilira kuthandiza dziko la Malawi mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo zipangizo za chipatala, mankhwala ndi zinthu zina. Padakali pano zaonekeratu kuti kusankhidwa kwa dziko la Malawi kuti lichititse msonkhano wa akuluakulu a bungwe la Global Fund sikunachitike mwangozi, kamba kuti dziko la Malawi likuchita bwino pa nkhondo yolimbana ndi matenda atatu, chifuwa chachikulu cha TB, matenda a AIDS ndi kachilombo koyambitsa matendawa, komanso kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda a malungo kuti akhale atatheratu pofika mchaka cha 2030. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati bungwe la Global Fund ndi bwenzi lenileni lodalirika pa ntchito za umoyo, poti lathandiza dziko la Malawi kukhalabe ndi ntchito za umoyo zapamwamba ngakhale lakumana ndi mavuto a matenda ochuluka komanso kusintha kwa nyengo. Dr. Chakwera amalankhula ku Lilongwe pamene amatsegulira msonkhano wa nthumwi za bungwe la Global Fund pa dziko lonse omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe. Eunice Ziovu ali ndi ripoti. Nthumwi zoposa 250 zochokera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi zili mu mzinda wa Lilongwe, komwe a Global Fund akuchititsa msonkhano waukulu okambirana za matenda a TB, malungo komanso HIV AIDS, zomwe zimawakhudza anthu osiyanasiyana pa dziko lonse lapansi. Polankhula pomwe amatsekulira msonkhanowu, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamikira thandizo lomwe a Global Fund amapereka ku dziko la Malawi ku ntchito za umoyo, zomwe akuti zathandizira kuti ntchito za umoyo muno m'Malawi zikhale zolimbabe ngakhale kuti dziko lino lakumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso matenda osiyanasiyana zochuluka. Wapampando wa bodi ya Global Fund pa dziko lonse lapansi, a Rosaline Murata, anatsindika kuti a Global Fund amapereka thandizo losiyanasiyana la za umoyo pa dziko lonse lapansi, zomwe zathandiza kuteteza miyoyo ya anthu kuimfa yoposa 65 miliyoni pa dziko lonse lapansi, makamaka chifuwa cha TB, malungo komanso HIV AIDS. Ndipo nkulankhula kwake mkulu wa bungwe loona za matenda
la African Centers for Disease Control Dr. Jean Kaseya anayamikira mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha utsogoleri wake omwe akuti unathandizira kwambiri polimbana ndi nthenda ya kolera mu Africa, zomwe ananena kuti nzopambana kwambiri makamaka pa utsogoleri. A Global Fund mu ntchito zawo amaonanso zomwe achinyamata akuchita pa dziko lonse pa ntchito za umoyo, ndipo pa msonkhanowu achinyamata Grace Nguluwe komanso Horacio Barreda omwe ndi ochokera ku Malawi komanso ku Argentina anapereka mfundo zomwe zikuwakhudza achinyamata pa dziko lonse lapansi, makamaka ponena kuti achinyamata amafuna adzilandira thandizo logwirizana ndi msinkhu wawo komanso kuti asamasalidwe pomwe akulandira mankhwala. Msonkhano wa chinamba 52 wa Global Fund omwe ukuchitikira ku Lilongwe ukuyembekezeka kutha lachisanu pa 22 Novemba. Ndina Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera apempha anthu mdziko muno kuti azichita changu pokayezetsa chifuwa chachikulu cha TB akaona zizindikiro zokhudza nthendayi. Madam Chakwera apereka pempholi pamene akuluakulu a bungwe la Global Fund anakayendera ntchito yolimbana ndi matenda a TB ku chipatala cha Nanthenje m'boma la Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Pempho loti anthu akuyenera kuyezetsa mwachangu ligwirizananso kwathunthu ndi mfundo za World Health Organization komanso mfundo za Sustainable Development Goals zomwe zikutsindika kufunika kothetsa nthenda ya TB pofika chaka cha 2030. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera atsindika kuti kuyezetsa chifuwa mwachangu kuli ndi kuthekera kuchepetsa kufala kwa nthendayi. Ndekuti tiwonjeze moto ukangotsokomola osachita manyazi tandiye sali ndikusokomola atopena asa dokta ali kuti madokta atwaja mutopa ngati aliwo mutopa olabwera tandiye sali ndikusokomola bwino palibe chifukwa bora apezeka licha alineka. Polankhula pa nkhani Senior Chief Chadza apempha boma kuti liunikenso malamulo omwe amayang'anira ntchito za migodi monga zoswa miyala ya Kwale mderali. A Senior Chadza ati chifuwa cha TB chikukula komanso kufala kamba kakuchuluka kwa ntchito yopanga Kwale yomwe ili ndi malo oposa 7 mderalo. Kubwera kwa migodi imene, kubwera kwa makampani amene anthu ambiri akumadwala chifuwa chachikulu cha TB. Makamaka nthawi imene sikubwera vula, nthawi imene vula yasiya kubwera, ndi pamene chipatala chino chimadzaza ndi anthu odzayesetsa makokololo, odzayesetsa chifuwa cha TB. Nthenda ya TB yakhala vuto lalikulu ku Nanthenje, ndipo kuyambira mchaka cha 2021 anthu 1446 ndi omwe ayezedwa pokayikiridwa kuti akudwala nthendayi, ndipo anthu 202 ndi omwe anapezeka ndi nthendayi, ndipo padakali pano anthu 30 ndi omwe akudwala komanso kulandira mankhwala. Pempho lofuna kuthana ndi nthenda ya TB likubweranso pamene akuluakulu a bungwe la Global Fund akukumana mdziko muno kwa sabata imodzi pofuna kuthana ndi mavuto a zaumoyo omwe dziko lino likumana nawo. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati ndilodzipereka pa ntchito yofuna kukonzanso mwamakono ntchito za njanje mdziko muno kuti anthu komanso katundu aziyenda mwachangu kuchokera m'madoko a mdziko la Mozambique komanso Tanzania. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara ayankhula izi m'boma la Salima komwe amakhazikitsa sabata yozindikiritsa komanso kulimbikitsa chitetezo cha njanje. Zambiri mulipoti ili. Malawi kudzera mu kampani za Malawi Railways 1994 Limited, Vulcan Logistics komanso Central East African Railways SIA ndi membala wa bungwe la Southern African Railways Association SALA. Ili ndi bungwe la makampani oyendetsa ntchito za sitima zapanjanji m'maiko a mgwirizano wa SADC. Ndipo mwambo wokhazikitsa sabata imeneyi wachitika m'boma la Salima komwe nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara yati boma layika patsogolo ntchito yokweza sitima zapanjanji. Iwo ati boma lapeza kale ndalama zokonzera njanji zomwe zinaonongeka komanso kumanga zamakono kulumikizitsa dziko lino ndi dziko la Tanzania mwa maiko ena. Tinenera kumanga zamakono zoti zigwirizane ndi 2024 kuonesa kuti dziko lupita patsogolo chitukuko chikuyenda. Komanso tionjezere ma stations ena pafupi ifo tsopano Amalawi achuluka kuti tathe kuwatumikira bwino.
Pakali panopa tili ndi ndalama zomwe zapezeka pafupifupi 2 billion euros zoti tikonze nsonkhani za njanje m'Malawi muno. Tofuna tiyambe kuyika njanje za magetsi, njanje zokuti zizithamangako kwambiri kuti zizipikisana, osati kupikisana koma kuthandizana ndi njanje zomwe zilipo kalezi. Cholinga chokuti tikwanitse kupanga connect maiko anzathu ku Zambia, ku DRC, kuti tiapange connect tunakala. Malawi tofuna ikhale rail hub. Mkulu wa ntchito za panjanje mu ndunawu Geoffrey Francis Magwede wati akugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana polimbana ndi mchitidwe wakuba komanso kuononga zitsulo za njanji m'dziko muno. Iwo ati musabata imeneyi akhale akulimbikitsa anthu kuti akhale patsogolo kuteteza njanji komanso kuteteza moyo wawo. Njanje ine zinadutsa maboma okwanira 15 muno m'Malawi kuyambira ku Nsanje ukafika ku Nchinji komanso ukafika ku Machinga kuna Yuchi. Pa ichi ma-DC maboma amenewa aitanidwa pano ndicho lenga chetu atenge utenga omwewo kuti akamaka kumana ma-council awo akaupereke utenga wawo popeza ndicho linga chathu kuti nkhani ya ngozi za njanje zichepe muno m'Malawi. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Central East African Railways SIA atoera ng'ambi wati mchitidwe wakuba zitsulo za njanji ukubwezeretsa mbuyo chuma cha dziko lino. Zikutikhuza kwambiri chifukwa zitsulozo zikabedwa zikumatenga nthawi kuti tipeze zina tibwezerese komanso zimafunanso ndalama zina zoti zinakatha kugwiritsidwa pa ntchito zina nde zimenezi zikutikhuza kwambiri. Mutu wa sabata yolimbikitsa chitetezo cha njanji komanso chepetsa ngozi za sitima ndi konda moyo lemekeza sitima. Yamikani Simtowe, MPC. Nduna ya zamphamvu za magetsi a Ibrahim Madola yati boma lapeza ndalama zakunja zomwe zithandize kuti boma likwaniritse kugula mafuta a galimoto mwachangu pofuna kuthetsa vuto la kusowa kwa mafutawa. Mchikalata chomwe unduna wawo watulutsa chofotokoza za ndondomeko zomwe boma likutsata pofuna kuthetsa vutoli, ndunayi yati yakhazikitsa komiti yapadera ya akatswiri ona ntchito za mafuta yomwe akuti idzilondoloza ntchito yoyitanitsa ndi kugawa mafutawa. Ine ndikusimikizireni kuti tikupeza njira yoti mavuto amenewa tithane nawo posachedwa apa. Koma ndimati Amalawi tigawirane zina mwa izo zimene kunduna kwanga tikupanga. Choyambirira tikukambirana ndi amene amabweresa mafuta kumadoko kuti masitima akhale akubweresa mafuta ndi momwe nyengo imene tikupitayi. Chachiwiri tinapeza ndithu makobiri oti tilipire akunja kuti mafutawa ndi ngongole zimene zinalipo zikhale ngati tazibwezeresa muchimake. Komanso pali timu imene ikukhala maawala 24 sabata yonse ndimakambirana ndikupeza njira yoti mavuto amenewa tithane nawo. Komanso tikukambirana ndi mayiko ozungulira dziko lino, monga tikudziwa kuti mafuta athu amachokera ku Beira, doko la Beira, ena doko la Nakala, ena doko la Dar es Salaam. Koma pano ndibwere poyera kuti ndandanda ubweresa mafuta muno mdziko muno ndi waukulu, umakhudzaso za chuma, umakhudzaso zakayendesedwe ka mafutawo, koma zonsezo tikuziunika ndikuziyika pamodzi kuti tithane nazo. Ndunayi yapereka mayankho ku nkhawa zomwe mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP Akondwani Nankhumwa anapereka pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Mwazina Nankhumwa ati boma likuyenera kuchitapo kanthu pothana ndi vuto la kusowa kwa mafuta ponena kuti izi zikusokoneza ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Kukhala mdziko
5 weeks opanda mafuta ndi chinthu chopsa kwambiri. Anthu akukanikatu kupita kuzipatala, anthu akufera pa khomo, maambulansi sakuyenda chifukwa chonena kuti mafuta kulibe. Ndi tipemphe kuti atiyankhule pa nkhani imeneyi kuti kodi kulowera kuti kodi iwo ali kuti atuluke. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi ladzipereka polimbana ndi matenda a malungo, chifuwa chachikulu cha TB komanso HIV/AIDS. Boma lati likufunitsitsa kuti dziko lino likhale ndi njanje zamakono monga zinthu zilili m'mayiko ena. Ndipo MBC mawa ikhazikitsa wailesi yake yachiwiri yakanema ya 2 on the go. Takulandiranso mu nkhani zathu. Zokonzekera za mwambo okhazikitsa wailesi yakanema ya 2 on the go zili mkati ku Lilongwe. Mwambowu ukuyembekezeka kuchitika mawa pa 21 Novemba ku nyumba yowulitsira mawu ya MBC ku area 4 mu mzindawu. Kanema wa 2 on the go amayika chidwi pa nkhani za achinyamata makamaka za msangulutso komanso za masewero. Pomwewoka akuyankhula ndi mkulu wa MBC a George Kasakula. Ife kuno ku MBC ndife osangalala ndipo mwana nkhope zathu zitungo George osangalala chifukwa nchakuti mwana wathu wang'ono amene tamubweretsa lero wakula ndipo tifuna kuti timpereke ku public. Ndinene pano kuti MBC 2 on the go inamba owulutsa mawu 2022 koma kuti tifike poti tipange launch titane boma libwere. Timafuna kuti tipange tikoze content tichuni za engineering kuti zikhale bwino. So panopa mwanayu wakula wakhwima tifuna timpereke kubuku kwa anthu kumalawi kunoko. Ili ndi danga lalikulu. 1 danga lonena kuti pali choice ina imene anthu akhoza kuonera. Makamaka achinyamata. Channel ichi nchachinyamata. Murati muone amene amakhala pali paja sifa akuluakulu aku MBC. Alipo akuluakulu ku MBC kuno. Kula atwala, kula ndani na zawo. Sitalolo pali paja. Timafuna kuti inuyo achinyamata amene mupite kupita paja. Cholinga nchakuti achinyamata amene akuonera adziwe kuti channel ichi nchawo. So mabungwe kaya boma kaya chani madependent boma amene afuna kuti anenese zimene akuchita kwa achinyamata channel chimenechi. Ndinenenso pano kuti channel ichi ngakhale tupanga launch lero 2022 koma amene amakhala amapanga survey yawo yomene kuti anthu amaonera chani. Kunapezeka kuti 11% ya Malawi of the population ikuonera channel ichi. Inali number 4. So channel chanyawani koma number 4 ndiye kuti zikutheka. That's why itaitana boma pachinayi pano 21 November kuti libwere. Vice President abwere adzationere adzatisainire adzavomereze kuti yes MBC mwabweretsa channel china. Mulingo wakukwera mtengo kwa zinthu inflation rate mu Chingerezi watsika kufika pa 32.4% mwezi watha kuchoka pa 34.3% mu September. Izi ndi malinga ndi kafukufuku wa bungwe la National Statistical Office NSO. Zambiri mulipoti ili la Justin Mkwewu. Kutsika kwa mlingowu kwadza pamene mulingo wakukwera mtengo kwa zakudya food inflation watsika mwezi watha. Malingana ndi kafukufuku mwezi wa Oktoba, mlingo wakukwera mtengo kwa zakudya food inflation watsika kufika pa 40.3% kuchoka pa 43.5% mu September. Izi zapangisa kuti mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu headline inflation utsike kufika pa 32.4% mwezi watha kuchoka pa 34.3% mu September. Mlembi wa mkulu mu nduna wa zachuma Bechani Chereni ati izi ndikamba kuti boma likuonetsetsa kuti pamsika pali chimanga chokwanira zomwe zapangisa kuti mitengo ya chimanga ikhazikike komanso madera ena iyambe kutsika. Iwo ati mwachisanzo undunawu unapereka ndalama mu nthawi yake ku ADMAC komanso National Food Reserve Agency NFRA kuti agule chimanga ndi kuyamba kugulisa pa mtengo otsikirapo. Achereni ati kupatulako izi bungwe la Dodma likugawa chimanga chaulere chomwe boma linapeza mogwirizana ndi mayiko ndi mabungwe amene amalithandiza pa chuma. Katswiri pa nkhani za chuma Abondi Mtembezeka ati kutsika mtengo kwa chimanga mdziko muno kumapangisa kuti mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu inflation rate uzitsika. Izi zikutanthauza kuti mlingo wa ndalama zomwe zimafunika kuti anthu akhale ndi moyo
cost of living pa Chingelezi wayamba kukhazikika. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati kukhazikitsidwa kwa malamulo a madera kuthandiza kuchepetsa mchitidwe womwamowa, kusuta ndi makhalidwe ena oyipa pakati pa achinyamata. Wachiwiri kwa meya wa mzindawu Monica Simwaka wanena izi kuchiputula pakutha pa maphunziro a sabata imodzi a atsogoleri a madera okhudza malamulo omwe akhazikitsidwa. Chimwemwe Milulu wadzanza mbiri mu ripoti ili. Aubrey Sadi omwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku CBO ya Lujeso ati bungwe lawo mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Mzuzu komanso atsogoleri a madera akhazikitsa malamulo akudera ofuna kuthetsa mchitidwe womwamowa, kusuta fodya ndi makhalidwe ena pakati pa achinyamata a misinkhu yopita ku sukulu mderali. Ina phokoso limachuluka komanso ngati tingoyerekeza ngati a ma bridal shower ndi zina zotero. Komanso tinawunikiraponso kumbali yokhuzana ndi mmene ana athu ang'ono akuchitira kumbali ya kasutidwe kapena kamwedwe kamowa. Kansala wa wodi ya Chiputula Yuweti Mkandawire wati makhalidwe otere akusokoneza tsogolo la achinyamata ambiri mderali. Akasidoti ndi lamulo kapezeka kuti apamba pali fee komanso kapezeka ana amati ma turn up amakupanga kuika maspika kumayamba kuimba zimene zazo za test and even amachalichi akafuna kupanga fundraising to avoid kupanga zonse kuzolakwika amachalichi azona zikapempha kwa afumu. Mmodzi mwa atsogoleri akuderali omwe amatchedwa ma block leader a Frank Kampandira ati athandizira kuti malamulowa atsatidwe. Ife tinatengapo mbali yayikulu ngati ma block leaders kuti malamulo amenewa akhazikitsidwe, ndipo tinalimbikitsa anzathu akusite assembly ndi alujeso kuti malamulo amenewa akhazikitsidwe ndithu chifukwa choti ife ndife okhuzidwa kwambiri. Mawu ake wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Mzuzu Monica Simwaka wati akukhulupirira kuti mchitidwewu utha kudzera malamulowa. Malamulo awa atiyesesa kuti agwire ntchito chifukwa choti tinaita napo ma block leaders ndi anzathu ena kuti atithandizire chifukwa choti mene tagwirisaso ntchito kwambiri ma block leaders fanda amene amakhala ndi anthu m'maodimo. Chiputula ndi limodzi la madera a mu mzinda wa Mzuzu. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha MCP omwenso ndi nduna yona za chitetezo cha mdziko Ken Zikhale Ng'oma alangiza anthu a mboma la Nkhatabe kuti akangalike potenga ngongole kuchokera ku bungwe la NIFI kuti miyoyo yawo itukuke pachuma. Iwo amalankhula izi pa misonkhano yoyimayima yomwe anachititsa ku madera apakati komanso kumpoto kwa boma la Nkhatabe ndi cholinga chomemeza anthu kuti akalembetse mkaundula wa bungwe loyang'anira za chisankho kuti azathe kuponya nawo voti chaka chamawa. Zambiri mu ripoti ili. Ulendowo anawuyambira mdera lapakati pa boma la Nkhatabe limodzi ndi Alafu Muhone omwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa uphungu mderalo kuyimira chipani cha MCP. Iwo adayendera madera monga Bwerero, Lisale, Kachenga, Chirambwe, Mlombwa ndi ena. Azikhale Ng'oma anauza anthuwo kuti chipani cha MCP chili ndi kuthekera kopititsa patsogolo zitukuko zosiyanasiyana m'maderawo. Iwo adawuzanso anthuwo zakufunika kuti akalembetse kuti adzaponye nawo voti chaka chamawa. I think mwinaona mmene zikuyendera ku Nkhatabe South constituency kuti anthu kuzitukuko zikuyenda bwino komanso mgwirizano kapena communication pakati pa boma ndi anthu akumudzi ikumaoneka kuti kuchita flow bwino choti ndi member of parliament amene wa MCP. Ndambiri akusiriya zimene zikuitika ku Nkhatabe South and akufuna tachita zitafika madera kwawo. Nthawi zambiri ma MP otsutsa zimavuta kuti akalongosole malinga ndi kuti akakuonanso ndi munthu wa boma kuganiza kuti iwe ufuna kulowe mboma ndi amakuyipitsira mbiri yako ndikuti abweretse kuti adzayankhule kuboma kuja chitukuko zimavuta kwambiri. Koma akakhala ndi wamboma momwemo sizivuta chikuti amapita ndi chisangalalo confidence kukalongosola kuti kwathu kufuna nse kuchitike. Kenaka Ang'oma analunjika kumpoto kwa boma la Nkhatabe
limodzi ndi a Ephraim Nganda Chiume omwenso akufuna kudzayimira nawo mderalo ndi chipani cha MCP. Iwo anafika m'malo monga Bula, Kaulasisi, Chigwere, Chikwina ndi malo ena. Ndipo uthenga wina waukulu omwe anthu amauza m'maderawo ndi wakuti apitirize kukhala pambuyo pa boma kuti chitukuko m'maderawo chipite chitsogolo. Chisomo Mande, MBC News, Nkatabe. Munkhani za masewero. Asilikali andende mdziko muno apempha anthu a m'madera kuti alimbikitse ntchito zobwezeretsa anthu omwe atuluka ku ndende kuti athandize potukula Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu a ndende mdziko muno a Elon Kaunda anena izi ku Mzuzu pamapeto pa mpikisano wa masewero osiyanasiyana omwe asilikali andendewa anakonza. Mtolankhani wathu Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Mpikisano wa masewero osiyanasiyana wa asilikali amndende au chigawo cha kumpoto wa Northern Region Prison Sport Tournament unayamba loweruka ndipo watha Mulungu lapitali. Poyankhula pamapeto pa mpikisanowu, mmodzi mwa akuluakulu asilikali amndende mdziko muno a Aaron Kaunda ati ndi okondwa ndi mmene mpikisanowu wayendera. Akaunda anatinso akukhulupirira kuti asilikaliwa mogwirizana ndi anthu akumadera awo akathandizana pa ntchito yobwezeretsa akaidi omwe atuluka ku ndende. Pakali pano mafumu akhale nafe limodzi, mafumu asatitaye, mafumu atithandize kukambirana ndi anthu akumudzi kwawo, chifukwa ifeyo patoka sitingakwanise toka. A group Juma ati ndondomekoyi yofunika kwambiri kamba kuti ipindulira anthu akumidzi. Ndifosangalala kwambiri chifukwa cha nkhani imeneyo monga munthu wa chaka chino, chifukwa takhala tikukambirana ngati zimene zokuti azathu akatuka kundende kuno zikakhala nawo ngati anthu azathu osawasala. Monase Chinamale akupina ku Financial Services yemwe ndi imodzi mwa makampani omwe anathandiza nawo pa zochitikazi, anati mpikisano unali ofunikira kwambiri ndipo ati chaka chamawa azawathandizanso. Ife chimene tingalonjeze njona zokuti ife tili pambuyo pa Malawi prisons kutengera mpezimene wa machita mu community komanso mu society. Ndende zonse ku chigawo cha kumpoto zinapikisana masewero osiyanasiyana monga masewero a mpira wa miyendo, wa manja, volleyball, kukokerana chingwe ndi ena ambiri. Pa masewero a mpira wa miyendo, timu ya Rumbi Prison ndi akatswiri a mpikisano. Masewero a mpira wa manja, timu ya Mzuzu Prison inagonjetsa timu ya asilikali andende a Nkatabe omwe anasakanizana ndi asilikali andende a Karonga. Masewero okokana chingwe, asilikali andende a Nkatabe mophatikizana ndi Akaronga anali akatswiri pogonjetsa timu ya Mzuzu Prison. Pakadali pano Akaunda ati a Malawi Prison Service akhazikitse mpikisano wa asilikali andende wa mdziko muno otchedwa Commissioners General of Prison. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. President Dr. Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi ladzipereka polimbana ndi matenda a malungo, chifuwa chachikulu cha TB komanso HIV/AIDS. Boma lati likufunitsitsa kuti dziko lino likhale ndi njanje zamakono monga zinthu zilili m'mayiko ena. Ndipo MBC mawa ikhazikitsa wailesi yake yachiwiri yakanema ya 2 on the go. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse.